Helo, Jack yw fy enw I, a dwi'n apprentice sy'n currently gweithio ar Pobol y Cwm. Dwi'n caru gweithio ar hwnna achos dwi'n gallu gweithio yn y Cymraeg a ers gadael prifysgol blwyddyn diwetha, oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n rili eisiau gwneud. Dwi'n gwneud production management, ond dwi wedi cael profiad yn gwahanol fathau o bethau mor belled. Dwi wedi cael profiad fel redwr, gwneud bach o castio, gwneud ymchwil. Dwi wedi bod yn cyfieithu pethau o Cymraeg i Saesneg ar gyfer y sgript, achos mae pawb sydd yn gweithio ar y set ddim wastad yn siarad Cymraeg, sydd yn eitha diddorol mewn cynhyrchiad Cymraeg. Mae'r profiad wedi bod yn gwych mor belled. Mae pawb wedi bod yn bod yn neith, dwi wedi cael siawns i cwrdd â llawer o bobl gwahanol, a dwi jyst yn wir yn edrych ymlaen i dechrau ffilmio, achos ni heb dechrau ffilmio to. Ni dechrau yn y blwyddyn newydd, a dwi'n wir yn edrych ymlaen yn cael y profiad yna i bod ar set mwy a gweld cyfres yn mynd o jyst syniad holl ffordd trwy i'r transmission date. Dwi wedi caru amrywiaeth mor belled, achos ni ddim wedi dechrau ffilmio eto, oedd ni angen ffeindio pethau newydd i fi gwneud i cadw fi'n brysur, so eto, oedd y peth castio yn y peth fwyaf hwyl i fi fod yn onest, oedd yn eitha surprise faint o'n i yn joio fo, achos mae gen i actor ar y sioe sydd wedi aged out of the role, so rhaid ni ail-castio, oedd yn profiad gwych i gallu gweld hwnna a gweld beth sydd actually mynd mewn iddo fo, a dysgu amdano fel y licenses chi angen mwyn cael plant ar set ac yn blaen. Dwi hefyd rili wedi joio gweithio gyda'r archif, achos mae Pobol y Cwm wedi bod ymlaen am 50 mlynedd, so mae lot o cynnwys sydd wedi barod mynd allan. So oedd e'n rili diddorol i fi jyst mynd trwyddo a gweld pryd oedd y tan fawr wedi digwydd, pryd mae'r priodasau penodol wedi digwydd, pryd mae rhywun wedi farw a dod nôl, a jyst gweld y holl pethau sydd wedi digwydd dros y 50 mlynedd diwethaf. Mae fe'n anhygoel. Pryd ni'n dechrau ffilmio, dwi'n wir yn edrych ymlaen i jyst gweld y holl beth fi eisiau gweld fel pob rôl yn gwneud beth maen nhw'n gwneud, a dwi'n rili ffodus fel apprentice ar Pobol y Cwm. Maen nhw'n mynd i galluogi fi i gwneud llawer o profiadau gwahanol. Does angen i ddim diddordeb mawr yn post-production, ond mae fe'n angenreidiol i beth mae'r swydd fi. So mae'n gyd amdano gweld beth mae pawb yn gwneud a rhoi fo hynny nôl i sut mae hwnna'n gweithio i'r swydd fi.